zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv ua yog niam Pob Zeb xeem Xyooj yuav rov qab los ntsib peb sawv daws ua ke rau hnub no thiab. Qhov kuv los ntsib nej rau hnub no ces zoo siab kawg nkaus li thiab uas yog kuv muaj ib lub tshuaj, lub tshuaj ntawm no nws yog hu ua lub tshuaj kho plaub hau los yog lus Nyab Laj hu hais tias dầu đặc trị no ces nws yog coj los kho yus cov plaub hau no na. Yog li ntawd lub tshuaj no yog ib lub uas twb muaj ntau ntau tus viv ncaus niam tsev uas lawv twb siv lawm mas nws kuj zoo heev thiab pab tau lawv cov plaub hau. Cov uas vim li cas nej thiaj xav paub hais tias lub uas tias coj los kho los yog dầu đặc trị no yog vim li cas thiaj hais li ntawd? Yog tias dầu đặc trị no ces nws yog ib co tshuaj uas coj los tua yus cov kab mob hauv yus cov hauv paus plaub na. Lub no nws tsis yog ib lub tshuaj zoo li tej tshuaj uas zawv plaub tom tej kiab khw uas peb txhua hnub siv. Nws yog ib lub tshuaj uas coj los tua cov kab mob hauv uas koj lub hauv paus plaub uas koj tuaj pes tsawg los nws muab cov vi khuam ntawd ua rau koj cov hauv paus plaub ntawd yaig tas ces nws cia li hle lawm, cov plaub cia li rho tas li. Txoj twg tuaj ntev ces txoj ntawd cia li rho lawm thiab txoj twg loj ces txoj ntawd tsis muaj lawm, nws cia li zeeg lawm, nws cia li hle lawm. Yog li tshuav los tsuas yog tshuav cov uas nws nyuam qhuav tuaj nws mos mos thiab nws sib sib los yog nws luv luv xwb, cov uas ntev mas tsis muaj li lawm. Tsis hais poj niam txiv neej los kuj muaj cov neeg uas taub hau los yog plaub hau hle ntau li ntawd. Yog hais tias leej twg muaj leej twg plaub hau hle no thiab leej twg lub taub hau muaj cov plaub hau uas pheej tsis paub hlob li, hle hle es dawb paug tej thaj, tsuav yog hais tias tseem tshuav cov plaub mos uas dawb muaj ntsis dawb ntev li uas ob yag tes los yog ib yag tes es nws tseem muaj plaub no ces lub tshuaj no muaj peev xwm uas yuav ua tau kom cov plaub ntawd ntev tuaj. Thiab yog tias nws hle tas nws tshuav pes tsawg los lub tshuaj no yuav tua cov kab mob hauv hauv paus plaub tuag mus ces cov plaub hau ntawd yuav hlob tuaj thiab cov me me nws yuav cia li tuaj. Yog li tsis ntev tom qab ntawd nws yuav cia li hlob zuj zus. Ho yog cov uas nws cov plaub hau hle hle es yus tsuas yog li no na, peb cov poj niam cov plaub mas peb tsuas yog ua li no xwb ces nws twb cia li hle tau ib taum tau ntawm yus txhais tes na. Yog tias leej twg ua li ntawd ces siv lub no li ob as thiv, ib as thiv txog li ob as thiv ces ntau tshaj plaws yog ob as thiv xwb ces nej yuav tsis pom nws hle lawm, nej yuav pom nws lub hiệu quả tác dụng lawm na. Lub no coj mus tsis yog ntxuav na, lub no coj mus tua no ces coj mus xim rau, coj mus tsuag rau hauv yus lub hauv paus plaub es muab mus. Yog tias koj hle ntau tshaj plaws ces koj muab qhawv na, koj muab tsuag rau ces koj muab qhawv li uas 15 20 phút no ces koj mam li muab yaug dej mus. Es koj ua li no peb zaug tej xwb ces koj tsis txhob ua li ntawd ntxiv lawm ces koj cia li muab coj los tsuag, xim no yom, cia li coj los xim rau koj cov plaub hau saum tej no koj muab tsuag kom nws ntub ntub li ces koj cia li ua nws li ntawd ces nws tsim tsis qhuav nws cov tshuaj no nyob rau ntawd ces cov kab mob ntawd thiaj li yuav tuag tau tas mus, yog li tsob plaub hau thiaj li yuav hlub tau tuaj na. Tsis hais cov txiv neej los yog poj niam, yog hais tias koj yog ib tug neeg uas plaub hau hle hle es koj tab tom nyuaj siab heev rau koj tsob plaub hau thiab koj tab tom chim vim rau qhov koj tsis zij pheej, vim hais tias thaum ib tug neeg uas tsob plaub hau hle lawm, yus tawm rooj ntsib yus tej phooj ywg los yus tsis txaus peev xwm uas yuav tham lus raws li yus lub siab xav, rau qhov yus muaj kev txaj muag rau ntawm yus tus kheej, yus taub hau do lawm, yus cov plaub hau nws luv lawm thiab nws kuj tawm yus qhov nqaij tuaj. Yog li txhua txhua tus kuj muaj kev txaj muag li ntawd. Es qhia rau koj hais tias yog hais tias leej twg ua li ntawd tsis txhob txhawj thiab tsis txhob tas kev cia siab. Lub tshuaj no nws yog lub uas yuav pab tau koj cov plaub hau kom tsis hle thiab kom nws yuav ntev tau tuaj. Yog li kuv kuj zoo siab los qhia rau sawv daws li no, tus tshuaj no twb siv dua lawm tsis yog tsis tau siv, yog tshuaj ntsuab nkaus 100 feem pua los yog tshuaj ntsuab nkaus xwb coj los tsim ua xwb na. Es qhia rau sawv daws li ntawd, kuv muaj txhua txhua lub caij thiab kuv muaj cov no txaus rau txhua txhua leej txhua tus, tus uas xav siv los muaj, tus uas xav rub los muaj tag nrho. Nyob rau txhia qhov txhia chaw, yog leej twg xav tau ces hu tau rau kuv thiab tsis txhob xav ua xyem xyav hais tias ntshai lam ua txog hauv tej xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag thaum yus los ua ib yam hauj lwm twg yog tsis muaj pov thawj yus yeej tsis kav coj los ua los yog peb yeej tsis muaj feem los yog peb yeej tsis yuav coj los ua li no qhia rau sawv daws. Es qhia rau sawv daws hais tias yog koj xav siv los yog koj xav rub mus pab los yog mus muag rau koj cov viv ncaus koj cov phooj ywg ces koj hu tau rau kuv raws li tus xov tooj 103 6303444. Yog hu li no lawm yuav hu tau kuv thiab kuv tus Facebook hu ua Niam Pob Zeb. Yog nej nrhiav li no lawm yuav nrhiav tau kuv thiab. Yog muaj yam twg tsis nkag siab es xav nug los hu tau tuaj nug kuv, kuv yuav zoo siab uas los txais tos txhua txhua leej txhua tus phooj ywg tej lus nug thiab lus teb. Es nyob zoo rau kuv cov phooj ywg os, ua tsaug ntau rau nej sawv daws thiab ua tsaug uas nej tseem pab txhawb nqa kuv thiab kuv thov ua tsaug ntau ntau rau txhua txhua tus phooj ywg. Es nyob zoo nej mam li sib ntsib dua lwm zaug.